alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóor Ruháingga báiyain, bóinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 4 tarík, 4 mac, 2025. Foila sátor mazé tamam Ruháingga báiyain, bóinain, onora Allattú becá becí dua goró, añárar Arkán Ruháingga Salvation Armylla buli becá becí dua goró onora. Allah ítararé kamiyab goríbolla de zitaibólla buli. Toi yiántu onorár muntu de asé ekkán Arkán Tribunot de asé hóbor tuli ainná ma. Te endilla arógga báiye de asé añárar Nurul Amin báiye de asé ekkán post tullé Twitteror mazé. Toi foila sátor mazé yiántu ziyán niki onorár muntu Arkán Tribunor hóbor ainnóm. Yián óiye de hóbor aziya 4 taríkor. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké, añí onoráre de asé baiththá gorí Ruháingga hotár mazé hoói. Toi Mondhór uttore Arkán Ruháingga Salvation Army loiyóre, e loiyóre de asé bicí hótara mukabela solér. Arkán cóorór Mondhór uttore becá becí zaga ókkolor mazé Eprilor 3 tarík óite cúru gorí Arkán Ruháingga Salvation Army loiyóre Mog bagi zibá AA asé, itará dunúzonor dormiyanor mazé becá becí hótara mukabela solér. Gelle 3 tarík óite, gelle hailla óite eri eriya. Kintu mukabela solar mazé 29 tarík, 3 mac, 2025 óite dóri aró solat asé. Kintu gelle hailla 3 tarík óite aijja foijjonto bicí hótara, becá becí zaga ókkolor mazé mukabela solar mazé asé. Onorá becá becí dua goró. Toi aró lekédde Arkán Tribune Newsor mazé Mondhór uttore Salifarangor dháke ziyán niki Doinor Far buli hoiyóre asé, yíanor mazé e Mog bagi zibá niki asé, ítarar gáñthi uggúare Eprilor gelle hailla 3 taríkor din eriya Arkán Ruháingga Salvation Armye mariyóre fóttu fana gorí felaiyé. Mariyóre ekkuare ki gorí felaiyé? Fúra felaiyé. Te endilla aró lekédde, uttoror faárot ziyán niki Salifarang asé, fara yíanor mazé zibá Mog bagi asé, Akrempar, Akain Sobbung, e zibá niki asé, yíanor mazé mukabela óiye de íbar mazé Mog bagi becá becí mara háiye, aró de asé becá becí Arkán Ruháingga Salvation Armye ziyata dóri felaiyé. Yar baade aró Arkán Ruháingga Salvation Armye Tombru ziyán niki Nemre asé, yíanor mazé ekkán de asé, er gáñthi asé, kans ekkán asé. Yíanor mazé yó de asé bicí hótara mukabela óiye. Mukabela íbar mazé zalem Mog bagi zibá niki asé, ítara becá becí mair háiye, aró de asé becá becí ziyata Arkán Ruháingga Salvation Armye dóri felaiyé. Yar baade aró Mondhór uttore Labbóza ziyán niki fara asé, fara yíanor hañsá hañsá Arkán Ruháingga Salvation Army loi Mog bagi e loiyóre dinor 12 baze óite larái cúru goijjé. Bicí lamba thaim dóra larái goijjé, mukabela bicí hótarar sáte. Endilla aró Mondhór uttore Labbózar ziyán niki fara asé, yíanor hañsá hañsá Arkán Ruháingga Salvation Army loi Mog bagi loiyóre mukabela óiye de íbar mazé becá becí Mog bagi mair háiye, endilla aró de asé ítarar sóru saman ókkoló Arkán Ruháingga Salvation Armye kobza goijjé, ítarar de asé Mog bagir fóuso ziyata de asé becá becí dóijje. Endilla aró ziyán niki Sáf Bazar hoó, añárar Ruháingga hotár mazé, Bormá hotár mazé hoó de Thamminsa fara ziyán niki asé, yíanottú uggúa maincé de asé, Arkán Tribunor mazé, cenelor mazé hóbor diyé de, Arkán Ruháingga Salvation Army loi, e loiyóre, Mog bagi e loiyóre, dinor 12 baze óite larái cúru óiye, bicí hótarar sáte. Toi íbar mazé Arkán Ruháingga Salvation Army, ar Arkán Ruháingga Salvation Armyre maribálla buli Mog bagi ókkolé drone ókkoló estemal goijjé. Baade bicí hótara mukabela óiye. Yián de asé Tamensa ziyán niki Saf Bazar asé, yíanottú uggúa maincé Dhaka Tribune, Arkan Tribune News or mazé zanaiyé dé. Endilla Busidongor mazé yó de asé Mog bagir gáñthi ekkán roiyé. Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé. April or 3 tarikor din gella hailla 1 gónta foijjonto mukabela óiye. Endilla onora muúntu de asé, aró de asé, becá becí hóbor ókkol asé, iínoré de asé, ítara beggínoré dola goríyoré, muúntu aró tulíyoré aníbo, en hoiyóre leikké. Toi yiántu de asé, mukabela ibár mazé, aziya dinor mazé, añárar uggúa Ruáingga bái, Arkan Rohingya Salvation Armyr fous, Muhammod Yahaya, Busidong elakar, e bái uwá de asé, aziya cóhid óiye. Onora tamam Ruáingga báiyainde, bóinainde dua goríba. Añárar báiyainde endilla hótora mukabela gorédde mor Ruáingga báiyain ókkol, hóborot leikké din baade, onoráre aññí uggúa Ruáingga hísabe hoóidde, beci hótora mukabela gorér. Hár zagar mazé, hás gorí onoráre hár thaimor mazé hoór, 29 tarík óite dóriyoré aijja foijjonto lagatar mukabela gorár mazé asé añárar báiyainde. Onoráttu hóbor asé né nái? Onorá mor báiyain hóbor soó. Hóbor nofódde gile onoráre hoóidde, aññí yó Ruáingga de tolla bóli, aññí yó Arkanor ekana gucíttu hóbor hóbori loiyí de, beci hótora mukabela gorér añárar báiyainde, becá beci kamiyabi ór, becá beci Mog ókkolóre jahannamot foóñsar, becá beci Mog bagi ókkol dóra ar ziyata. Te tolla onorá dua goró, Allattú siríf dua goríba de mor báiyain, siríf dua goró. Arkanor zobinor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununiye bag ókkol toiyar gorí di félaiyé. Bag íine ozirani maredde Mogoré. Mog fool fool ói zargói mor báiyain. Etolla onorá dua goró, becá beci dua goró, añárar báiyaindólla. Incáalla, ARSAr torfóttuno, ARSAr official account-ottuno, incáalla, muúntu uçí video, foto beggín uçí aibó bóli, ítarar torfóttuno hóbor ókkol uçí aibó bóli, incáalla, acá ummid gorír. Toi ar ze bái niki uggúa cóhid ói giyé goi. Toi ibálla yó onorá becá beci dua goró, añára fura Ruáingga koumor azadilla, fura Ruáingga koumor zobinolla bóli aziya bái ibá de asé, loráir moidanor mazé Mog bagi mari mariyóre de asé aziya cóhid óiye de. Fura Ruáingga koumolla kurbani diyé de Muhammod Yahaya from Busidong. Becá beci dua goró, añárar báiyaindólla, Allaye de asé ítarare kamiyab goríbo incáalla. Ziyán de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr military general ARSAr, zibá añárar ustad Khaled asé, ibáye de asé Mog bagiré hoiyé, tuáñra Arkanottú noóite zoogói, noóite de asé tuáñra añárar loi mukabela goríbolla joldittú joldi aái zoogói, añára toiyar. Añára tuáñrare entezar gorídde. Honódin tuáñrare de asé eri nodiyóm. Tuáñra zetó aibá, etó Arkanor mazé tuáñrare ki banaiyum de, hoborostán banaiyum de Mog bagir. En hoiyé de yián mor báiyain, aziya 29 tarík óite aijja foijjonto dekídde Mog bagir hoborostán sita hála bonedde Arkanor zobinor mazé. Ruáinggar hero ókkol, añárar Ruáinggar bahádur, Ruáinggar maye biyáiye de sói, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zedún niki fous ókkol, zimmadar ókkol, membor ókkol asé, iín añárattú aró 100 guna barik. Añára de asé aziya nizor maa, baf, femiliré basaibólla oinno oinno decór mazé sára loiyí. Kintu añárar báiyain úne maa baf beggínoré bad di, ekana guccíre bad di, fura koumor raitolla de, fura koumor zobinolla bóli, Ruáinggar zobinolla, aziya Arkanor zobinor mazé zan der, Mog bagiré mari mariyóre de asé hoborostán banar, Mog bagir de asé sita hála banar. Te etolla mor báiyain, ze zendilla hoibó houk, sóiyi morotfua uba, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ham gorér, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti join óiyore Mog bagiré marer. Ibáre hoóde Ruáinggar asóli morotfua, Ruáinggar asóli hero. Ar zedún asó beggún batel. Aziya engorí maredde Mog bagiré. Honó dhahattú, ziín niki gundar fáñti, dhahañitor fáñti, feçor fáñti, bíkarir fáñti, hóram magoinna fáñti Bangladecót ziín asé, honóggua zanné? Nicár tebelor loi de dana loi fori táikke. Toi mor báiyain, hotá lamba hoibólla nosair, kilif ó lamba ói zargói. Onorá Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army añárálla bóli dine raite nogúm zai, eén Idor kúcir moukar mazé maa bóinain, fuain, femilire eri di, aijja añáralla buli zan dedde. Aijja añáralla buli, añára fura koumolla buli ítara gúm hoçé, hána hoçé, táka hoçé. Ítara dase aijja mehénnot gorédde Mog bagire mari mariyóre Ruáingga koumor zobin lodde. Ítarattú aré híro Ruáingga koumot ar hoçé faiba tuáñra? Ítaralla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor Ruáingga báiyain ókkol, onora boi no táko, lekó, bídiyo tuló, hóbor tuló. Mog bagi hodún hodún moredde, ekkú tulóti leis loi loi tuli ano. Moge dase aijja añárar uggúa Arkan Rohingya Salvation Armyr fous aijja dase uggúa cóhid gorí faijjé de yíanolla. Íbar fúañti sóru saman hodiggín Mog bagir diyóre hoto dóilla goríyore Mog bagir midiya ókkolé tulédde. Kiyá? Mog ókkolór hoilla báñgi zargói de. Mog bagi mora dekíyore Mog ziín Arkanot asé ítarar hoilla báñgi zargói. Toi yíanolla bóli Mog ókkol sapótor mazé táibolla bóli uggúa Arsar fous aijja cóhid gorí faijjé de yíanolla. E ki nam hoó de, fotó de ín dase añára Ruáinggaye tuillé de, un tuloiyóre tuillé de. Honó Mog bagi fotó maribólla de fórsot no fa. Buijjó né? Te étolla onora mor Ruáingga báiyain ókkol, Arsar báiyain ókkol, onora Mog bagi rasta rasta mori mori kutta kurar dilla fori fori táikke de, ínor bídiyo tuló. Hóboror mazé lekí lekí tuló, hodún hodún Mog bagi moijjé de, ofíciyalor mazé tuló bere. Buijjó né? Aijja dase añárar uggúa bái cóhid gorí faijjé de yíanolla ítarar hodún midiyar mazé tulé de ín, hoibólla nái. Te tóile añárar íno tuló, ofíciyal ekonot tuló bere. Noóite Ruáingga no táa foribó, noóite Arkanor mazé Mog bagi hoó de íba no táa foribó. E Moge añárare dase aijja beci lamba thaim dóra planing gorí gorí mari, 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 no faillé mottor hókumotor muúntu di di, engori engori añárare aijja gorí gorí aiyédde. Yá hás gorí ebbar Bormar hókumot sára añárar koumore hoto dóilla laánot gorédde. Busidongor elakat, endilla Mondu elakar mazé kemp ókkol bañdí bañdí beggún gola feledde. Ín añára onora beggúne fúnidde no né? Ín añárar Arsar báiyainde dekédde no né? Mog bagire honódin ar dase cántit táito no dibó. Mog bagi hoó de íba Arkanor zobinor mazé, Mondu Busidongor mazé, yá 29 tarík 3 mac óite Sitahála banat asé. Gella hailla, hás gorí gella hailla aijja ze Sitahála gín banaiyé Mog bagir. Incálla añára acá gorí de ki añára yó dekíyum, duniyaiye dekók. Ar dhoraibór, luwaibór kessú nái. Añár buzár mazé yián aiyér de.